Kasonai naidi dugo nangano, raida swlainai nono chongano. Khwino sonai naidi dugo nangano, raida swlainai nono chongano. Mwnak de pohor chaya sanaini, langmani achuk nono chongnani nwng le phaidi. O nwng, o nwng chalwi ta thangdi ang bai. O nwng, o nwng chalwi ta thangdi ang bai. Obo hai khe nokni thani club kwtal manmani, bo bahai khatungmung tong nokni? Puilano ang nok media person no hambai. Poitai obono chini first video tongnai chini 11 Mandai, chini madam no, chini 11 Mandai ni je madam, chwng bono request khaikha, "Madam, chwng oro club kaisa chini Satpara o nango," hwnwi. Aboni bising bisingno chini madam samani, chwngno bo bini samani chwngno supungwi rwkha. Oboni bagwi belai tongthokha. Tai madam tini hai jorao chini Kha Thansa Club no visit khaibaikha. Visit khaibamani yagulo chwng oro madam bai sajakha teibo dagijakha, "Norok ek sapta ni moddhe taratari se paidi, tamo aswk lerwi tongkha." Teibo chini khano supungwi chwngno belai khe madam khakchangma manwi chwngno logi rwphaima bagwi belai kheno tongthokha ang. Tai chwng ek sapta ni moddhe no ang bo khwnani simi oro duty tongwino chwng mistri rok twi chwng dati dati samung khainai. Tai chwng o club ni bisingtwi chini madam no chwng belai belai hambai janogo. Nong nini mung khe? Ani mung hwnkhe Manoj Debbarma, ang o Satpara ni kamini no. Bo bahai uansuk club ni hoite tabuk je madam club kwlaisa kwtal tangwi rikha nokno tongthai nok. O club ni bisingtwi amchaino taisa kaham guideline khaiwi amchaini lukurokno phekjaknai kwrwi khainani bagwi uansukmung. Belai question kaham, chini media dara no. Ang belai kheno hambai ma rwo o question khaimani bagwi. Media bo joto borok nugo. Belai khe hambai ma rwo madam no, chwng tini o club manmani bisingo chini oro kwbangma elaka o drugs chanai, othocho kwbangma sikong makhor tongo. Hor jora kwbangma manwi rok lutpat rok wnglaio. Chwng Kha Thansa je club mankha, o club o chini secretary, president rok tongnai. Chwng omo hai kheno hamya boyar no chwng bahai khe kaham bai mechanai. Chwng hamya no chwng bwskango rwglak, o club ni bisingtwi chwng kaham no se chwng bwskang tonai, hamya no chwng bebak khibina bagwi chwng tini oro club songchakha, madam ni bisingtwi mankha, oboni bagwi belai belai hambai question khaima bagwi bo. Hambai. O nok. Iko mondir, iko pujari ni bagwi kha ta. Borok rok phaikhe tongani. Pujari, o jaga nong oro, o pujari o, mane tam tam nai norok oro? Iko nok rok naimani, emla nok rwkha. Hikai iko chwngbo khusi wngkha ta, kaham no wngkha. Koita room khe swnamjakha o nok tini? Tinta room khai swnamjakha. Tinta room khe swnamjakha. Bo bahai ma tongkha norok je MLA ni bwkhaktwi o tinta room nok kotor kotor khe manmani? Kaham no ma tongkha, khusi no wngkha chwngbo. Hingke tini je baithang MLA bo phainai phaikha, na? Tabuk khe jortwi tai tamo tamo norok jwngjal rokno tai tamo tamo kok kwchana tong? Abo tai tamo hinwi saisinai. Bo kami abo? Abo Dumti kami. Mandai amchaini kwlai bwla na? Mandai ni MLA wngwi tini haino phaikha madam. Madam no tamo kok kwchana? Madam no ba belai hambai ma rw ta nok rwma bagwi. Hingke je nong o je pujari no, nok rw mani pujari khe sabo? Ani bwsaka no, ani bwsa kusu. Oh. Nini mung tamo? Sojol Debbarma. Bo tamo mwtaini puji? Eko ma Bodrokali. Oh, oro puji o, oro borok rok phaiwi ki patient rok, rugi rok naijak phaio, ba hai oro mwtai khulumna phainai rok da o nok bathaknai resa bo sirjak? Baksa rugi bari rok hwnkhe ba oro tonwi nyaio. Oh. Hwnkhe nok rok kwrwi hwnwi ko madam no sakai madam rwkha, khusi wngkha ta chwng tabuk. Tongthokha ta rugi rok phaibo. Nini mung khe? Ani mung Sampari Debbarma. Hambai. Hambai nono bo. Tini obo Satpara o chwng bwchajak. Obo wngkha Kha Thansa Club. Borok club ni kaisa nok nango hwnwi dabi khaimani bagwi obo MLA fund bai obo rwjakha. Club bo tongnani nango. Club bo kaisa tamo hwnkhe chwng jodi club rok tongkha hwnkhe club ni bisingtwi onek develop rok nukjago. tamo hwnkha hwnkhe para amchai rogo, somaj rogo, somaj rokno tisanani, cherai rokno tisanani, sikla rokno tisanani hwnkha club rok tongnani nango. Onek kisu club ni bisingtwi bo hamkrai ni lama phaio hinwi nai, club rok tongna nango. Tabuk to biyang biyang drugs akorok ni bisingtwi rogo cherai rok kwlwk tongmani jora. O club o tongwi nai borok kok kaham pirlaiwi ba kok kaham salaiwi oro bo khela dula ni bisingtwi khe borok agok khumnwi no omo hai khe math bo gana. O math rogo bo prai somoi no borok football rok, engkhe ba cricket rok, omtwi khela rok narwgwi rogo tonglaima ba omo hai uansugwi no, tini oro khai kaisa club nok ri rimani. Hwnkhe motamuti paikha, tei sapta kaisa, engkhe sapta kaisa ni kisa upor rok wngkha no, grill trill thepa baikha, tiles rok kisa thepawi akoi colour rok rinani tongkho, baki tongkho. Aboni bagwi no bwswk jora twi samung agokha hinwi nai phai nai phaimani. Hwnkhe tini oro simiya, tei kaisa jaga cover khaikha, abo khai Dumti, abo khai Bigodas bisi kwlaio. Aro hwnkha hwnkhe aro kaisa wngkha tongo, tamo hinani abo mondir tongo. O mondir o bo joto abo sara Tripura no hinwi mano, obo mondir no siniya kwrwi hinwi salaio. Hwnkhe aro o mondir o phaiwi onek borok hamwi thango, onek borok mansik khaijak rok hakchal rokni phaiwi na oro thunani jaga rok kwrwi hinwi nai dabi khaimani bagwi no. Aro kaisa rest house ni dorkar hinwi nai, aro kaisa rest house kaisa tangjakha. Khub kotor khaino tangkha aro o, borok rok phaiwi yakoi tongphai mana jat tinta room khlaiwi naikha. Ang thangwi naikha, thangwi naimani khub kotor khaino rijak, 40 ni kisa se upor wngano, yang warmani 20 rok wngno abo, abotwi khe sulaijak, hwnkhe khub motamuti kotor khaino tangjak. Abo bo paiya kho abo to ordek tisai tongo, obo bo dotino paiyano. Asa khaio, tamo khe watwi rokni bagwi nai kisa aro samung kebengwi tongkha. Hwnkhe omo hai khe aro bo borok rok hamkrai ni bisingtwi uansugwi no, subida ni bagwi uansugwi no aro bo kaisa ri rikha MLA fund ni bisingtwi khlaiwi nai. Obono ang tini visit khlai kha. Tei kaisa hwnkha hwnkhe Chompok Nagar Bazar. Chompok Nagar Bazar o khub osubida wngwi tongkha. Aro NH ni samung choli tongmani, National Highway ni samung. Aro o kaisa bazar o khub problem wngmani bagwi borok ringwi nai thangkha. Thangwi nai kok salaikha. Belai kheno aro bo jwngjal kwlaijak. Abo Mukhyamantri no ang chithi bo rikha. Direct bo malaikha. Mukhyamantri bai ang teisa malainai, bahai wngno abo salainai ano. Khwna to ani kaisa meeting tongo, district electricity kaisa committee tongo. Aro meeting o jodi ang jodi thangjak ang tang khe ba ar kisa kok salainai ano. Tamo khe aro chini MP Biplab Kumar Deb bo chairman tongmani aro tongo, aro borok bai malainai. Malaikha hwnkhe o somonde, bazar ni somonde rogo kok sai nai ani. O bazar ka bahai khe problem rok solve khlai man, aborok uansugwi tongo. Omo swngno ta. Tangsuk jortwi Mandai amchaio lukurok kwbangma juda juda ni bwkhaktwi sujug subida bai MLA fund rok bai manwi tongo. Tabuk suk jortwi bobo hai uansuk teibo Mandai amchaino obo hai kaham khainani ba sikla rokno khatungmung phekjaknai kwrwi khainani kok rok bobo hai uansuk tong ma'am? Obo to khela dula ni bisingtwi kheno sikla rokno bo hamkrai ni bisingtwi tubunani amtwi rok to uansukjak no ebong uansugwi bo tongo, ADC hapang ni bisingtwi bo. Hwnkhe tamo hwnkhe tabuk uansukmani hwnkha hwnkhe khela dula rokni manwi rokno ri uano amtwi hai uansukjak, bat, cricket, football, amtwi volleyball rok, volleyball ni bisingtwi to okra rok thwnglaio, akolaio. Hwnkhe aborokno twibo uansukjakno, bahai khe khlaiman bwskangni step ma uansuknai ta, salaiyaino, party ni through tei ma salainai, bahai khlaina khlaiya, bwskangni step bo romano ta. Omo hai khe jemon club nok kaisa achuk rima hai, aro kaisa rest house achuk rima hai, omo hai. Tei kaisa hwnkha hwnkhe bo school rogo kaisa buma rok thangkha hwnkhe tongnani jaga kwrwi, amtwi bisram ghat rok, oborok sanjak rok tongo, bahai khe rima nai ano cover khai man, fund to onek limited fund, 75 lakh, 75 lakh bai tamo khlainani abo, omo hai khe tuki taki khe khlai ma thangnai ta. Hambai.